prangsi pini nili ragricho ahin pen kado kabe pini karbeng long arat phan lasu media mate lasu sosial media kelang arat phan prangsi kardom pajilo kardom lalu pini nak nili tum rong hang rong bong rong arat pen nili tum dak richo pen dang lok la pen tum amri cintong amri ni dong bang sirkep la pen dili pator senot miji la pen kado kabe dak tum pini benan arat citong lo pasi pini ni tum dak rong rong bong pen karbeng long arat mate itum dak ciklu kitura dangan akarbi alang tum pan isi kepangdak mate isi kapacini gram thila pulo ili tum dhorom jutang lapen khai lake itum dhorom lapen jutang khai lake choklim aok pen avi ason lo lasi arnam kacardom along si jutang ingcap longcot lasi dhorom hello jutang atithilo jutang avit te kei rengre lasi lasopu thaksi iditum karbi jutang mate karbi kereng verji aphan dhorom kalana nangji kenangso pini arni karbi adhorom honghari ke kroy atum ansi karbi ajutang jubat abisar akidar kalana poncotlo lasinon apor ahut karbi adhorom kapethir thip nangji akenang sot tetan lo lasi pini niphai pai kethom ingkan surini ra ingkor throk aningkan nilitum ladak rohorong rongara kalong richo pendang lok lapen cintong amri lindok bang sirket citong pet pen reng bohom arni pen abisar ingthum si pusar pisar pen adhorom angthum karbi adhorom amen ke honghari pusi pathir pon lasi itum bharot angkang sorkar atum bang kapethik pondu lake ningkan kepen pataisi lake itum armu kalakha mate itum Census ingkan surinira ingkoroksi aparman along karbi atum adhorom ke honghari pusi chetok dun et nangpo pusi nitum richo pendang lok lapen indok bang sirkep dili pator senot miji lapen kado gobe ke theke ding pini arat cetong arat anke ini pangdak pon lo lapen pathir ponthir lo lasi ciklu arnik kitur adang kido akarbi atum an adhorom ke honghari pusi pathir ponthip nangpo lapen citopon enangpo pusi niditum dicu atum pen stame pini sosial media atheng no ditum pangdak pon lapen pathir pon lasi kado kabe pini niditum roharong bong rong arak pen stame lasu pangdak pon det pen aphi initum karbeng long det kadilo itum karbia khayan abangke ini penke itum lasu Census mate itum Bharat Sarkar pen kapethik pon
Ingkan kepen petaisi laso armu kalakha. Abang ke itum adhorom amen ke honghari pusi abang putin akar bista cetok ponang pusi itum biso hinpen pinidak rongarak pen itum pangdak pon lapen pathir pon thip lo. Kardom.